Ҫамрӑклӑх яланлӑха пӗрлешӳпе Чӑваш Ен наци телекуравӗ «Амӑшӗн юратӑвӗн ахрӑмӗ» проект пуҫарнӑ. Унта эпир республикӑри маттур та хастар ҫемьесемпе паллаштаратпӑр. Ӗҫ династийӗн кун-ҫулӗ, ҫемьери ӑшӑлӑх, ламран лама куҫса пыракан ӑсталӑх. Хальхинче эпир хӑйӗн пурнӑҫне медицина тытӑмне халалланӑ, юратнӑ ӗҫне чылай ҫул тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ Леонид Иванович Иванов хирург-травматолог ҫемйипе паллаштаратпӑр. Амӑшӗн юратӑвӗ, ашшӗн хастарлӑхӗ ачисене те медицина тытӑмӗнче вӑй хума пилленнӗ. Паянхи кун аслисен хастарлӑхӗ ачисене куҫса ӗҫ династине малалла тӑсма хистет. Надежда Леонидовна куллен сыватмӑшра вӑй хурать. Хӑйӗн пурнӑҫне вӑл медицинӑна халалланӑ. Медицина центрне те никӗсленӗ. Сӑмах май, хӗрӗ Александра та амӑшӗн ҫулӗпе утать. Тухтӑрсен ҫемйи сыватмӑша килекен кашни чирлекене тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Хӑш чухне вара Надежда Леонидовна ырӑ сӑмахпа, ҫепӗҫ йӑл куллийӗпе те сиплеме пултарать тейӗн. Хӑйӗн ӗҫне вӑл чунтанах кӑмӑллать. Сипленме килекенсем те ун пирки ырӑ сӑмахсем ҫеҫ калаҫҫӗ. Мана вӑл пулӑшнӑ хыҫҫӑн мана кунта питӗ клиникӑра килӗшрӗ. Эпӗ вара ҫак клиникӑна медсестра пулса ӗҫлеме юлтӑм. Унранпа ман уже сакӑр ҫул иртрӗ ҫак клиникӑра ӗҫлесе. Мана питӗ килӗшет. Тем более Надежда Леонидовна питӗ лайӑх врач. Вӑл ҫынсене пулӑшать. Пӗтӗм кашни проблемӑпа кам килекен ҫынна вӑл питӗ пулӑшса вӑл проблемӑпа лечит тӑвать вӑл. Кайӑк чӗпписен ҫунаттисем тӗрекленсессӗн тӑван йӑваран вӗҫсе тухса каяҫҫӗ. Ивановсен ачисем те тахҫанах тӗп килтен вӗҫсе тухса кайнӑ. Апла пулин те Надежда Леонидовна час-часах тӑван киле чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннипе чей ӗҫме, чуна уҫса калаҫма васкать. Тӑван кил-ҫуртра вара яланах ырӑлӑх, ӑшӑлӑх хуҫаланать. Нина Андреевна тивӗҫлӗ канура пулин те яланах ачисене пулӑшма тӑрӑшать. Мӗн пӗчӗкрен вара вӗсене вӑл ҫирӗп те яваплӑ пулма вӗрентнӗ. Чӑн малтанах ачасене мӗн пӗчӗкрен эпир яваплӑ пулма, харпӑр хӑй тӗллӗн йышӑну тума хӑнӑхтарнӑ. Пӗчӗкренех яваплӑха туйни шӑпах та ӳссе пынӑҫемӗн тӗрӗс йышӑну тума пулӑшать те. Пирӗн ҫемьере тата ҫак йӗрке, сӑмах панӑ пулсан, пурнӑҫла. Нина Андреевна час-часах мӑнукӗсене те мӑшӑрӗ пирки каласа парать. Вӗсем те унран тӗслӗх илсе, тен, ҫемье ӗҫне малалла тӑсӗҫ, тет хӗрарӑм. Леонид Иванович ҫамрӑкранах ҫынна пулӑшма ӑнтӑлнӑ, аса илет мӑшӑрӗ. Ӗҫӗ яваплӑ пулин те чун киленӗҫӗ пирки те манман вӑл. Ҫав тери юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑлланӑ, палӑртать Нина Андреевна. Ырӑ кӑмӑлӗшӗнех ун патне ҫынсем туртӑннӑ та. Паянхи кун вара ачисемпе мӑнукӗсем унӑн ӗҫне малалла тӑснишӗн амӑшӗн чунӗ хӗпӗртет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Иритков.